No, Iker, espérate, digo Iker Pérez. Si está más frío... Banderin hauek jarraitu behar dituzula, beste makroretako zinta daude, baina mesedez, banderin jarraitu, eta 100 metro ditu nahi duzu banderin ikusi gabe, atzea buelta hau, eta okitu berriz, ibilbidean. Venga, José María. Venga, Sondo, venga.
venga, va. Deféndese, va. Bueno, gutarra!